Ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Tauson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani omwe amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno kuphatikizapo omwe amagulitsa mabelo zovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa kuthe. Bungo loyendetsa chisankho mdziko muno lati ntchito yosamutsa anthu omwe akufuna kuzavotera malo ena kupatula omwe analembetsera pa chisankho cha pa 16 Septemba yayamba bwino. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa miyendo ya azimayi ya Scorchers yagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 3-2. Nduna za malonda yati boma lipereka ndalama zakunja kwa makampani omwe amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno kuphatikizapo omwe amagulitsa mabelo zovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa kuthe. Agwengwe anena izi ku nyumba malamulo pomwe ochita malonda anapita kuti akapereke madandaulo awo. Nthumwi za nthambi yotolera misonkho m'mayiko a Malawi, Zambia komanso Mozambique zatsindika kufunika kukhala ndi maofesi ena aboma mzipata zolowera kapena kutuluka m'mayikowa kuti ochita malonda asamachedwe akafika pamalo amenewa. Nthumwizi zayankhula izi zitayendera zipata za mdziko la Malawi komanso Zambia za Mchinji ndi Mwami komwe anakaona mmene nthambi zosiyanasiyana za boma la Zambia komanso Malawi zikuthandizira ochita malonda pamalowa. Yamikani Simtowe walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Maiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia ali pa mgwirizano otukula ntchito za malonda pokhazikitsa ndondomeko komanso njira zothandizira ochita malonda kuti adzidutsa m'mayiko amenewa mosavuta komanso mwachangu. Ichi ndiye chifukwa chake dziko la Malawi limalumikizana komanso kugawana uthenga okhudza katundu olowa kapena kutuluka ndi dziko la Zambia kudzera mu njira zamakono pa chipata cha Mwami ndi Mchinji. Mmodzi mwa akuluakulu aku Malawi Revenue Authority a Joseph Khonje wati mayikowa akugwira ntchito limodzi kuti athetse zotsamwitsa zomwe zimachedwetsa ochita malonda m'malowa. Kotero ati anayendera malowa kuti anzawo ochokera ku Mozambique aphunzire kuchokera pa mgwirizano omwe ulipo pakati pa Zambia ndi Malawi. Chachikulu kwambiri kunali kubweretsa anzathu ochokera mu mayiko a ku Mozambique ndi Zambia, makamaka ku Mozambique kuti azaone mmene tinapangira implement one stop border post pakati pa Malawi ndi Zambia. Tikupanga izizi pa zifukwa zokuti panopo tili pa ndondomeko yofuna kuti tilumikizane ndi anzathu a ku Mozambique kuonesesa kuti ntchito za customs zikuyenda bwino polumikiza ma system amene timagwisa ntchito potolera misonkho komanso amene timapangira kuti business ya customs pa border iziyenda bwino. Yemwe anatsogolera nthumwi za dziko la Mozambique, Oshivado Correa, wati nawo akufuna akhale ndi mgwirizano wabwino ndi mayiko a Malawi komanso Zambia pokhazikitsa ndondomeko komanso kulumikiza njira zamakono zomwe amagwiritsa ntchito powonkhetsa komanso kutolera msonkho pa katundu ochokera m'mayiko ena. Yemwe anayimira bungwe lotolera msonkho mdziko la Zambia, Amazuwa Simalawe, wati akhala akuunikabe madera omwe mayikowa akuyenera kukonza kuti ntchito zawo zotumikira anthu ochita malonda zipite patsogolo. Ndi thandizo la ndalama zochokera ku World Bank, Malawi, Mozambique komanso Zambia akangalika kukhazikitsa zipata zamakono kuti anthu asamataye nthawi komanso ndalama kamba kochedwa podutsa mzipata za mayikowa. Boma lati ntchito yoyendera makampani omwe nduna za ntchito wakhala ukuchita ndi ogwirizana ndi malamulo a dziko lino. Ilo lati silikupereka mantha kwa omwe anabwera kudzachita malonda mdziko muno. Nduna za ntchito a Vitumbiko Mumba yanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Amumba ati ntchito yoyendera makampani kubala zipatso pomwe ni kampani zina akweza malipiro wa ogwira ntchito awo.
ena alemba ntchito yokhazikika anthu omwe akhala kugwira ntchito mwaganyu kwa nthawi yayitali, komanso ena akonza zina ndi zina zolakwika. Komabe Amumba ati nzokhumudwitsa kuti kampani ina inakaneneza boma la Malawi ku dziko lina ikuwaphwanyira malamulo ochitira malonda. Ndunayi ati boma silingalole Amalawi aziponderezedwa pa ntchito. Ma employers ena amapangira dala kuti apondereze anthu andi suti amadziwa ndi dala ena amanamira dala lakuti tapita ku estate munthu akuti akuti ndi chimbuzi tili ndi shedi kuita pamano paja shedi palibe, madzi chisime palibe, kwinako noti it was very sad na kuti akuthira ma chemicals ati pa nsinjo omweyo anthu otunga madzi okumwa. Pakadali pano ndunayi yatinso theka la gulu loyamba lomwe linapita mdziko la Israel kukagwira ntchito m'minda linathawa nkuyamba uvenda. Ntchito ya ulimi siyamayo. Munthu umamvera Tupac sujinaiti ukagwira ntchito ku farm. Let's be honest. Ndiye gulu yamana kuti akuti ntchito ku Israel mayo nkati momwe yacha and like ndiza and like apita kuti ku Israel sangakwanise ena ndena, you know. I think the recruitment process ikhale very panopa tupanga ndomena kuti recruitment process ikhale yoti anthu amene angagwira ya ulimi. Nduna ya za ntchitoyi inanenanso kuti boma laonjezera ophunzira omwe amapita msukulu za luso la manja kuchoka pongoposera 2,000 kufika 7,000 kuti luso la manja la chinyamata litukuke. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso nduna yona za maphunziro apamwamba a Jessica Bwira anali nawo pa msonkhano wa atolankhaniwu. Austin Fukula, NBC. Bungwe la zachisankho la Malawi Electoral Commission lati ntchito yosamutsa anthu omwe afuna kuzavotera malo ena kupatula omwe analembetsera pa chisankho cha pa 16 September yayamba bwino. Mmodzi mwa makomishonala a bungwe la MEC a Francis Kansaira wanena izi atayendera malo ena omwe ntchitoyi ikugwiridwa m'boma la Phalombe. Charles Pensulo walemba ripoteri. Bungwe la MEC layamba ntchito yosamutsa mkaundula wa mavoti maina anthu omwe asamukira madera ena ndipo akuona kuti azavotera komweko osati komwe analembetsera. Ndipo poyankhula pomwe anayendera malo ena komwe kukuchitika ntchitoyi m'boma la Phalombe, Akasaira apempha anthu onse omwe asamuka pa zifukwa zosiyanasiyana kuti agwiritse ntchito mpatawu kamba kuti palibenso kuonjezera nthawi. Akasaira akumbutsanso anthu kuti ndondomekoyi ndi yosamutsa okhawo amene analembetsa mkaundula wa mavoti. Mwayi woti tizaonjezere kukhala kulibe. Masiku amene tapereka ndi atatu kupangira transfer. Tena kukhala ndi ndondomeko yenerera kuti ma transfers achitike, tikachoka mwa transfers tena kubweretsanso register yonse, tikatero nditibwerera kukapanga final register. Ndiye tikatseka tatseka. Ndipo pa ulendowu zinaonetsa kuti ndi anthu ochepa kwambiri omwe amabwera kudzatsamutsa mayina awo. Ndipo pa nkhani ya kuchepa kwa anthuwo Akasaira anayankhula motere. Ntchito yayamba bwino, ikuyenda bwino, takhutira, sitikuyembekezera kuti tione anthu opanga transfer ambirimbiri. Zikatero tikapo ma question marks. Tidabwapo. Ifeyo tunena kuti opanga transfer akhale okhawo kuti asamuka kumene ankakhala nthawi imeneyo abwera kudera lina, mwina abwerera kwawo kapena fecha ntchito asamusidwa. Ntchito yosamutsa anthu omwe akufuna kuzavotera malo ena kupatula komwe analembetsera pa chisankho cha pa 16 September ichitika m'magawo atatu. Gawo loyamba lomwe layamba lachiwiri pa 25 February lichitika kwa masiku atatu ndipo litha lachinayi pa 27 February. Gawo loyambali likuchitika m'maboma achitipa, Karonga, tauni ya Karonga, mumzinda wa Nzuzu, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe, Balaka ndi Mulanje. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchitisa chisankho chapatatu pa 16 September chaka chino. Kuchokera kuno ku Phalombe ndine Charles Pensulo. Boma lalimbikitsa mayi kuti akhale ndi chidwi chotenga nawo ndalama zangongole ku thumba la bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF kuti amayiwa athandizike pachuma kudzera mu ntchito za ulimi. Wachiwiri kwa nduna yona za ubale wa m'mayiko a Patricia Kayinga Nangozo alankhula ku Machinga
komwe anali nawo pa ulendo oyendera alimi omwe akupindula ndi ngongole ya NIF. Owen Mavula ali ndi ripoti. Mayi Loveness Kamwendo amodzi mwa Mtimbuka mdera la mfumu yayikulu Kapoloma mboma la Machinga ali ndi chiyembekezo chonse kuti ulimi wawo uyenda bwino chaka chino. Mayiwa omwe ali ndi munda okwana maekala 21 akuti akwanitsa kuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga fodya, chimanga komanso mtedza ndi thandizo la ndalama zokwana 4.5 miliyoni kwacha zomwe akwanitsa kutenga pa ngongole kuchokera ku bungwe la boma lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NIF. Iwowa ndi mmodzi mwa alimi ochuluka m'maboma a Mangochi ndi Machinga omwe akusimba lokoma atapeza nawo thandizo la ngongole ya zaulimi kudzera ku bungwe la NIF. Kupindula ndipindula kwambiri chifukwa choti katundu mmene ndilili ndikangogulisa ndipindula ndalama zambiri. Komanso sindivutikira zina zotere zapakhomo panga ngakhalenso ana kuliphira ku sukulu sindivutikana nawo. Ndiye kuti umoyo wanga ukhala wosangalala kwambiri monga ngati ine mzimayi. Amalankhula izi pomwe wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo pamodzi ndi nduna zina za boma amayendera ena mwa alimi omwe apindula ndi ngongole ya zipangizo za ulimi kudzera ku bungwe la NIF. Imodzi mwa ndunazi a Patricia Kainga Nangozo ati ndokondwa ndi momwe bungwe la NIF likugwirira ntchito zake poonetsetsa kuti mlimi aliyense akupindula kuphatikizapo amayi, ponena kuti kulimbikitsa amayi kukhala odzidalira zikugwirizana kwambiri ndi masomphenya aboma kumbali yolimbikitsa chuma cha dziko. Kulimbikitsa azimayi onse amene ali kumidzi amene amaziyang'anira pansi kuti athe kulimba mtima kuti akhoza kupita ku NIF kukatenga ngongole zimenezi, ndipo anyamata amene agwira ntchito ku NIF ndi olimbikira kwambiri akufikira madera onse ndipo atsegula khomo kuti azimayi komanso anyamata kuphatikizanso azibambo akhoza kupita kukatenga ngongole. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la NIF a Harmony Mwavuli ati ndunazi zadzionera zokha ntchito zomwe bungwe lili kugwira zomwenso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anatambasula bwino pamene amalankhula mnyumba ya malamulo posachedwa apa. Kwambiri nkunena kuti NIF yachilimika kwambiri kugawa ngongole m'malo muno kumagawo onse a dziko lino. Kotero kuti chinakomera iwo kuti akaone wokha pa ground kuti kodi mukamati mwagawa ngongole ndizoonadi ndipo mwagawa kandani. Moti tayendetsa minda ingapo ndi makasitoma athu angapo okha zoonera kuti ntchito yagwirika ndipo ikugwirikabe. Moti kumbuyo kwangako mutha kuona kuti kuli fodya ochuluka kwambiri amene akuoneka chonchi chifukwa cha fertilizer amene NIF yapereka ngati ngongole. Nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso nduna yoona za maphunziro a msukulu za ukachenjede a Jesse Kabwira omwenso anali nawo pa ulendowu ayamikira ntchito yomwe bungwe la NIF ikugwira kudzera mu ndondomeko yopereka ngongole ya fertilizer kwa alimi osiyanasiyana. Owen Mavula, MBC Machinga. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mito yake. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani omwe amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno kuphatikizapo omwe amagulitsa mabelo azovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa lithe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati ntchito samutsa anthu omwe akufuna kuzavotera malo ena kupatula omwe analembetsera pa chisankho cha pa 16 Septemba yayamba bwino. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino masewero ampira wa miyendo ya azimayi ya Scorchers yagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 3-2. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains, stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with parapain and ibuprofen. The power of 2-in-1. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Gulani, imani, chilani.
Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. We're going to have a little fun. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. It's game time. There's nothing better than putting a little bit in but getting a lot out. You get hungry, you gotta eat, you know? Stafford goes round the outside. Gonna be some changes made. Step up and we'll show up on your home of entertainment, DSTV. The D-Day. 18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of NBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. NBC TV has the highest viewership and NBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose NBC. takulandirani ndipo nkhani zathu zupitirira. Kampani yogawa magetsi mdziko muno la Eskom pamodzi ndi kampani yopanga magetsi la Igenco ayika njira zosiyanasiyana kuti vuto lothimathima kwa magetsi lomwe lakhudza madera ena mdziko muno lithe. Mmodzi mwa akuluakulu ona ntchito za malonda ku kampani ya Eskom a Mike Mkaenda ati magetsi akhala kuthimathima kwa masiku 4 apitawa kamba kwa kuchuluka kwa zinyalala mtsinje wa Shire zomwe zinachititsa kuti makina a Nkula A ndi Nkula B asakwanitse kupanga magetsi okwanira. Alufisha Fisha anayankhula ndi Mkaenda. Monga mukudziwa kuti tikhoza kunena kuti mwina 90% ya magetsi omwe timagawa ife amachokera ku anzathu a Igenco ndi amene amatipatsa magetsi amenewa. Ndiye pena ndi pena amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndikhoza kunena kuti mwina magetsi awo ambiri amachokera ku hydro, ku magetsi amadzi mu mtsinje wa Shire River. Ndiye mavuto omwe akukumana nawo ndithu amakhalanso akutiuza kuti apa takumana ndi vuto lakuti apa takumana ndi vuto lakuti chifukwa chaku nthawi zinanso kumapezeka kuti mwina kwachuluka madzi aja akachuluka amapezeka kuti sinawo akubweranso ndi matope. Pa zaka ziwiri zapita m'mbuyomu ndikhulupirira kuti mwaona kuti talandira ndithu mvula yambiri ndipo madzinso muleki Malawi ndi achulukanso kwambiri. Komanso tikhoza kunena kuti mwina masiku 4 or 5 apitawo amene anali mu Blantyre and surrounding areas akhoza kuvomekezanso kuti mvula yagwa ndithu mvula yakathithi yambiri. Ndiye mvula imene ndiyoti yakokola zinyalala zonse ndithu nkumalowera nazo kuti kumalo kophikira magetsiko. Ndi anzathu anatifotokozera ndithu kuti akumana ndi vuto la zinyalala. Kunabwera ndithu zinyalala zambiri kotero kuti anali ndi mavuto onena kuti sakanathanso kuphika magetsi amenewo. Kotero kunali kuti ateteze makina awo amayenera ndithu kuzimitsa mpakana kuti achotse zinyalazo zichoke zikadutsa zinyalazo kenako ayendetsenso magetsi kuti magetsi athuwo tikhale nawo ndithu mopitirira kutsogoloko. Kusiyana ndi kuti tingowagwiritsa ntchito pakana pano kenako mashina awonongeka basi ndiyo tikhala opanda magetsi mwina kwa nthawi yayitali. Makastoma athu tingowatsimikizira ndi kuwalimbikitsa kunena kuti magetsi akhala bwinobwino posachedwa pa magetsi akhala bwinobwino. Anzathu a Igenco tikulumikizana nawo pamwe pafupipafupi ndipo iwonso akugwira ntchito kotero kuti zimene zinachitika dzana ndi dzulo zimene zozo nzoti azikonza makina ambiri ndoti abwerera ndithu amba kugwira ntchito monga amene amagwirira ntchito. Mavuto salephera apo ndi apo pali ena ndithu angapo makina oti sakutani sanagwirebe ntchito ndipo akuwaona kuti akonze kuti ifenso athe kuti patsa magetsi okwanira.
atsogoleri a mipingo mdziko muno awapempha kuti akhazikitse njira zoyenera zomwe zitha kuwathandizira kupeza ndalama monga kuchita mabizinesi ndi cholinga choti akhale odzidalira pa chuma. Mkulu wa utumiki wa Transform World mtumwi James Playo ochokera mdziko la Australia ndi onena izi ku Mzuzu pamwambo omwe amaphunzitsa atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana momwe angachitire mabizinesi, maphunziro komanso kusintha kaganizidwe. Jackson Sichali wafika ndi ripoti. Pepani sititha kupasirani ripoti limenelo. Bungwe la Copyright Society of Malawi lati pafunika kafukufuku watsopano opereka chithunzithunzi cha momwe ntchito zaluso zikuthandizira chuma cha dziko lino. Mkulu wa bungweli Adola Makwinja ati padali pano sizikuziwika kuti ndi ndalama zingati zomwe zikuchokera ku ntchito zalusozi, koma kafukufuku wa zaka zoposa 10 zapitazo waonetsa kuti ndalama zoposera 3% zomwe boma limapeza zimachokera ku ntchitozi. Austin Fukula wafika ndi ripoti. Ntchito zaluso monga zoimba, ndakatulo, mafilimu, zojambula ndi zina zimathandiza mayiko kutukuka pa chuma. Anthu nawo amapeza mwayi wa ntchito komanso kubweretsa ndalama zakunja ndi kutukula ntchito zokopa alendo mwa zina. Koma mkulu wa bungwelo nakuti aluso akupindula ndi ntchito zawo lakosoma. Amakwinja ati ngakhale izi zili chomwechi pakali pano nkofunika kudziwa kuti dziko lino likupindula motani ndi ntchitozi. Iwo ati kafukufuku yemwe alipo anali wa zaka zopitirira 10 zapitazo, koma ntchito zalusozi zakwera mdziko muno mzakazi. Boma lili ndi chidwi chachikulu pa nkhani imeneyi, ndipo mwina tidzagwira ntchito limodzi ndi advisor a president komanso mwina ma university ena kuti tithe kupanganso bwino study imene tikuyifuna kafukufuku amene akufunikira kuti tionetsetse ndithu kuti kodi lusoli likumapereka motani kuchuma cha dziko lino la Malawi. Pamadandalo oyimba ena omwe amati amawabera ndalama zomwe amayenera kulandira, Amakwinja ati vuto ndiloti ambiri sadziwa ndondomeko imene amaperekera dipo. Mwina ayenera yake aluso samadziwa kuti kodi malamulo muli zotani kuti zitha kuwathandiza iwo. Vuto nangasima kuti malamulo amalembedwa m'Chizungu, tsopano si aliyense amene angathe kumvetsa bwino kuti kodi lamulo likuti chani zokhudza ine luso langa. Komabe ifeyo tinayesetsanso kuti pakati yapo kudzera mu project yathu ina ya fund ya copyright fund, ena anatenga mbali yoti atanthauzire lamulo lichakulika chichewa, koma sizinamalizike kwenikweni yani. Chaka chatha dziko la Malawi linavomereza lamulo lokhudza ntchito zaluso. Mwazina lamuloli linapereka danga kuti boma likhazikitse bungwe la NAHEC lomwe cholinga chake nkulondoloza komanso kutukula ntchito zaluso. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa miyendo komasewera ake kukhala amayi ya Scorchers yagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 3-2 pa masewero opimana mphamvu pa bwalo la Renzi mu mzinda wa Lusaka. Zambiri mlipoti ili lomwe walemba ndi Press Machawa koma kuwerenga ndi Norbert Jameson. Pamasewero omwe tinawatsatira pa tsamba la mchezo la bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'dziko la Zambia, Rachel Kundananji anatsogoza Zambia pa mphindi 6, koma timu ya Scorchers inabwera yamphamvu mchigawo chachiwiri. Rose Kabzere anagoletsa chigoli chofananira na mphamvu patangopita mphindi 2 za chigawochi. Faith Chinzimu anamwetsa chigoli chachiwiri cha Malawi patapita mphindi 56, pamene Sabina Tom anagoletsa chigoli chachitatu. Zambia inagoletsa chigoli chachiwiri pa mphindi 79 kudzera mwa Rachel Nachura, koma sichinali chokwanira kuletsa Malawi kupambana. Mphunzitsi wa Scorchers Love Mofaziri anasintha osewera asanu pa timu yomwe inagonja la Mulungu, pomwe otchinga pa golo Messi Sikero, Rose Kabzere, Leticia Chinyamula ndi Sabina Tom sanayambe masewerowa. Temwa Chawinga sanapezekeretu pa masewerowa. Kabzere yemwe amasewera mu timu ya Montpellier m'dziko la France, komanso Tom yemwe wangochoka kumene ku timu ya TP Mazembe omwe anachokera panja
anathandizira kuti timu ya malawi isinthe kaseweredwe kake. zambia ili pa nambala yachinayi muno mu africa pomwe malawi ili pa nambala 33. Ndi ripoti imenelo tafika pa mapeto ankhani zathu madzulo ano, koma sanasiyane nayinso mitu yake. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani omwe amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno, kuphatikizapo omwe amagulitsa mabelo azovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa lithe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati ntchito yosamutsa anthu omwe akufuna kuzavotera malo ena kupatula omwe analembetsera pa chisankho cha pa 16 Septemba yayamba bwino. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino yamasewero a mpira wa miyendo ya azimayi ya Scorchers yagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 3-2. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Tauson Kamalata, tikuti usiku wabwino.